Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه. جمعنا الله وإياكم به في مستقر رحمته في جنان خلده. آمين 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 يا رب العالمين. اللهم آمين. Alhamdulillah, setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengucapkan salawat dan salam kepada baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi pilihan Nabi kita semuanya. Kemudian beliau berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmatnya kepada kita semuanya dan memasukkan kita ke dalam surga firdausnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadha al-makan al-mubarak fi bait min buyutillah. Allahumma lakal hamdu wa syukru wa ni'matu wa sultanik. نسأل الله العظيم رب العرش من كان جمعنا هنا في هذا المكان المبارك على طاعته وفيما يرضيه أن يجمعنا بخير الأنام من صحابته الكرام في جنات عالية القصور مع النبيين والصديقين والشهداء، ونجعل مجلسنا هذا مجلس الحفظ والرحمة والخير وتدعونا به الملائكة. آمين اللهم آمين. Alhamdulillah, kita berkumpul di masjid ini bersama-sama kita di dalam taat dan ibadah. Kita beriktikaf di masjid ini. Kita melakukan dars, belajar di pagi yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemuliaan kepada kita semuanya. Allah, seperti mana kita dikumpulkan di masjid ini, mudah-mudahan kita dikumpulkan kelak di surga bersama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita dikumpulkan dengan para sahabat, kita dikumpulkan dengan para wali-wali Allah, kita dikumpulkan dengan para solehin, dan kita semuanya tentunya di saat ini mendapatkan perlindungan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga para malaikatnya telah membuka sayapnya untuk memuliakan orang yang hadir di majelis ilmu dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. فإن شاء الله نتناول في هذا الصباح المبارك عنوان عن الزهد في الدنيا. Kita di pagi ini ingin membahas sebuah tema tentang zuhud di dalam dunia. والزهد في الدنيا كما عرف وذكر عن الصالحين الأولياء المكرمين. وتعريف الزهد هو أن ينبذ العبد كل ما سوى الله من القلب، وأن لا تكون الدنيا في قلبه بمهابة. Di dalam sebuah pengertian, zuhud itu adalah tidak memiliki di dalam hati sesuatu apapun, masalah harta, kekayaan, pangkat, jabatan, dunia di dalam hati. Kosong itu, tidak ada hal yang demikian. والزاهدون في الدنيا هم
أكثر من عرف حقيقة الآخرة والمراد منهم والهدف من وجودهم في هذه الدنيا، فزهدوا فيها وخرجت من عيونهم وقلوبهم وصرفها الله عنهم تصديقا لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح قال: إنما أنا والدنيا كراكب استظل تحت ظل شجرة ثم راح وتركها. Sesungguhnya orang yang paling mendapatkan banyak kemuliaan akhirat, orang yang ingin sekali mendapatkan kemuliaan, kebahagiaan negeri akhirat adalah orang yang paling zuhud hidup di dunia. Orang yang paling tidak memiliki hatinya apapun daripada kenikmatan dunia. Itulah orang yang paling semangat untuk mendapatkan kemuliaan akhirat. Seperti mana di dalam sebuah hadis, perumpamaan zuhud Nabi kita Muhammad SAW, beliau pernah bersabda, ada apa dunia di dalam diriku? Ketahuilah oleh kalian, dunia itu hanya sekedar, bagiku dunia itu hanya sekedar ketika aku di perjalanan. Kata Nabi kita, ketika aku di perjalanan, aku pun singgah. Maka orang di perjalanan itu tidak ada yang dibawa, tidak banyak harta benda yang dibawa, hanya sekedar apa yang ada di awaknya aja. Makanan pun hanya sekedar porsi di perjalanan, pakaian pun hanya sekedar pakaian beberapa hari di perjalanan. Kendaraan pun kendaraan yang hanya sekedar di perjalanan. Kemudian aku pun pergi kembali. Itulah kedudukan dunia bagi Nabi kita Muhammad SAW. ويجب أن نعلم جميعا وعلى كل مسلم وعلى كل من اتقى أن يعلم حق اليقين أن من محبة الله العبد أن يخرج الدنيا من قلبه، ومن كمال هداية الله لعبده ومنه عليه وتفضله عليه أن يخرج الدنيا من قلبه وأن يصرف شر وشرور شهوات الدنيا عنه. Oleh karenanya wajiblah, haruslah bagi kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala senantiasa berdoa dan memohon agar kita mendapatkan kemuliaan, kedudukan yang tinggi di akhirat. Hendaknya berdoa kepada Allah agar Allah senantiasa memberikan taufik dan hidayah untuk mengeluarkan hubud dunia, cinta dunia di dalam hatinya, sehingga ya ketika dengan rahmatnya, dengan anugerahnya Allah yang menolongi kita, kita menjadi hamba yang zuhud ketika hidup di dunia. ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إن الله إذا أحب عبدا دعا جبريل فقال: إني أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل، ثم ينادى في السماء فيقال: إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. Di dalam sebuah hadis bagaimana jikalau Allah telah mencintai hambanya. Hamba yang dicintai Allah di antara hamba yang lebih mengutamakan Allah daripada dunia, bersifat zuhud di dalam dunia. Ketika Allah sudah cinta kepada hamba ini, Allah akan muliakan. Allah panggil malaikat Jibril, wahai Jibril, saya cinta kepada fulan, cintai dia. Maka orang yang zuhud di dunia mendapatkan cinta Allah, diperintahkan Jibril untuk mencintainya. Malaikat Jibril pun berkata kepada seluruh para malaikat, wahai para malaikat, Allah cinta dengan fulan, cintailah mereka. Semua malaikat penghuni langit mencintai fulan. Kemudian mereka pun, fulan itu ketika hidup di dunia, dia telah mendapatkan kecintaan semua orang yang berada di sekitarnya. فينبغي على المؤمن
المدرك لحقيقة هذه الدنيا بعد أن تحقق من أن الدنيا هذه كما ذكرنا في الحديث السابق أنما كراكب استظل تحت ظل شجرة ثم راح وتركها، أي أنها دار معبد وليست دار مستقر. هذا أولا واحد. Yang pertama, kita bisa mengambil sebuah perumpamaan zuhud di dunia ini seperti mana kita di perjalanan, singgah di bawah pohon, bernaung di situ. Bernaung. Kira-kira ketika kita bernaung di bawah pohon itu, apa yang bisa kita nikmati? Apa yang bisa kita puas-puaskan? Hanya sekedar naungan bawah pohon yang mungkin masih kena panas, kena hujan, kena angin, ya, tidak bisa kita melindungi diri kita. Setelah itu kita pergi. Ini yang pertama. والمؤمن عندما يتوصل لهذه الحقيقة والقناعة واليقين أنه في هذه الدنيا في سماء، فهنا يتوصل إلى حقيقة الرضا بما قسم الله، ومن يرضى بما قسم الله يكون أسعد الناس. Nah, ketika manusia ini sudah mendapatkan kedudukan yakin yang tinggi kepada Allah, qanaah, dia merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, dia merasa cukup, merasa menikmati, merasa nyaman berapapun yang telah Allah tentukan daripada kadar dunia yang dia dapatkan ketika hidup di dunia, maka disinilah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ridhonya, akan memberikan cinta dan kasih sayangnya kepada hamba tersebut. فيكون حاله في هذه الدنيا راضيا بإقبالها وإدبارها، ولا يأخذ منها شيئا إلا في حلال وبما قسمه الله، وبما قسمه الله يكون فيه الشاكرين والزاهدين والحامدين لربه فيما قسمه منها. Sehingga hamba tadi dia senantiasa menerima baik yang datang, baik yang hilang. Datang berapapun dia terima. Seandainya yang dia dapatkan hilang, dia juga menerima. Tidak ada di hatinya ketika datang sedikit dia malah sedih, ketika hilang dia semakin sedih. Tidak seperti itu. Kemudian dia ini di dalam kehidupannya dia ridho, dia menerima apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga di antara ciri orang itu senantiasa menerima di dalam ketentuan yang Allah berikan di dalam kehidupan dunia, maka dia tidaklah bekerja kecuali dengan yang halal. Dia tidak berani untuk mengambil sebuah kehidupan dunia dengan cara yang haram atau yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita punya sebuah panutan, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panutan kita, pemberi syafaat kita adalah Rasulullah. أنه كان يلبس الثياب المرقعة من الصوف، ويأكل خشن الطعام، ويجلس على الأرض بلا حائل ويأكل عليها، ويقول إنما أنا آكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد. Di sini kita kembali bagaimana kita membayangkan kehidupan zuhudnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau itu dikatakan, diriwayatkan memakai pakaian yang terbuat daripada kain yang kasar, kain yang harganya murah, ya, kasar. Kemudian baju Nabi itu banyak yang bertambal-tambal. Artinya Nabi kadang membuang baju yang rapih,
diganti, rabit ganti kadang, rabit sidin tambal, sidin pakai, sidin pakai. Ya, beliau di dalam zuhudnya Nabi kita. Kemudian juga bagaimana Nabi kita makan. Beliau makan itu dengan makanan kualitas. Nah, kurma itu kualitas yang rendah, kurma yang murahan. Dan Nabi kita pun makan itu tidak pakai meja. Nabi kita hanya makan di lantai. Nah, karena Nabi kita tidak punya meja dan beliau memang bersikap zuhud di dalam keseharian beliau. Bahkan beliau mengatakan, saya ini makan seperti mana budak, seorang hamba. Budak itu makan kan, ya sudah namanya budak itu, makannya seperti itu. Dan saya pun duduk seperti mana budak. Begitulah Nabi kita di dalam keseharian beliau. في حديث ورواية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح لو كانت الدنيا تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء. Di sini harus kita pahami, Nabi kita menggambarkan sebuah dunia yang mana orang ini siang malam sibuk mencarinya, yang mana mereka ini yang berani meninggalkan kewajibannya karena dunia, padahal dunia itu bagaimana? Nabi kita mengatakan, sungguh seandainya dunia ini seimbang dengan satu sayap nyamuk, dunia, ya kemewahan dunia sama dengan sayap nyamuk di hadapan Allah Ta'ala, di pandangan Allah Ta'ala, maka niscaya orang kafir tidak akan Allah beri minum seteguk pun. وفي رواية عن الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله إذا أحب عبدا حماه الدنيا كما يظن أحدكم يحمي سقيمه الماء. Dikatakan Allah itu jika cinta kepada hamba, maka hamba tadi Allah lindungi daripada hubud dunia. Jadi dia tidak dijadikan orang yang cinta dunia, karena dia ini hamba yang dicintai oleh Allah. Jadi kayak bertolak belakang. Semakin Allah cintai, semakin benci dia dengan dunia. Dan sebaliknya. Seperti mana hamba tadi, ya Allah cegah ketika dia haus ingin minum. ذكر عن أحد الصالحين يحيى بن معاذ الرازي أحد الصالحين أحد العلماء الذين أجر الله عليه بالخير قال ترك الدنيا شديد لكن ترك الجنة أشد. Dikatakan oleh salah satu orang sufi, beliau mengatakan dengan realita, kata beliau, meninggalkan dunia ini susah. Ya, ini semua kita ngerti. Meninggalkan dunia susah. Kita susah untuk hidup ya, menerima cukup ya, sederhana. Ya. Susah itu susah ya. Ngalih, bahasa Banjarnya itu ngalih. Tapi kata beliau, ketika kita ketinggalan surga, artinya ketika kita celaka di akhirat, ketinggalan surga, ini lebih susah lagi, lebih ngalih lagi. Wa inna tarka dunya huwa mahrul jannah. Ketahuilah, meninggalkan dunia ini, zuhud di dalam kehidupan dunia ini adalah mahar, mas kawin surga. يعني إذا كان الرجل في الدنيا حاب امرأة جميلة ذات حسن وجمال قد يتعب من أجلها، يجمع لها مهرها ويجمع لها احتياجاتها ويشقى في الصباح حتى المساء ولا يعود إلا إلى آخر المساء في الليل وهو متعب، كلهم من أجل التضحية هذه والجهد هذا من أجل مرأة في الدنيا، فما بالك إذا كانت جنة عرضها السماوات والأرض. Ini diperumpamaan oleh beliau, kalau kita itu hendak menikah
dengan wanita yang Masya Allah ya. Maka kita menyiapkan maharnya. Maharnya mungkin tinggi. Ini wanita ini orang berkelas lah, wanita yang memang keluarganya larang-larang jujurannya. Nah, bila hendak menikahi wanita ini harus menyiapkan mas kawin ya, yang ratusan juta mungkin ya. Di Melangka ini berapa juta hendak mau kawin? 100 juta adalah ibu-ibu lah. Nah, ya, mau di Banjar masih 10 jutaan aja lagi. Tapi yang janda itu, kalau nah, yang janda 10 jutaan aja di Banjar. Jadi pasti laki-laki itu ya akan berusaha siang dan malam bekerja untuk mengumpulkan mahar agar terpenuhi syarat menikah dengan seorang wanita cantik yang dia inginkan. Lantas bagaimana jika kita ingin kenikmatan surga? Tentu ada mahar yang harus kita usahakan. Apa maharnya? Dikatakan oleh ulama tadi, maharnya kalau orang ingin menikah dengan surga, masuk ke dalam surga, dia zuhud di dalam kehidupan dunia. فيقول كذلك الصالحين إن الله إذا أحب أهل بيت أدخل عليهم القناعة والزهد فعم فيهم الخير وعمت فيهم البركة وإن كان في منظور الناس أنهم في وضع من الفاقة أو من الحاجة، لكن القناعة هي أساس كل خير وهي أساس كل بركة، والزهد في الدنيا هو أساس كل فرح. Ketahuilah bahwasanya jika Allah itu mencintai hambanya, maka jadikan hamba tadi dia hidup zuhud di dunia. Maka ketahuilah bahwasanya zuhud ini adalah sumber daripada kebahagiaan, sumber ketenangan, sumber ya, kenyamanan di dalam hidup. Ketika orang itu qanaah, dalam artian zuhud itu adalah qanaah, dia merasa cukup, dia menerima, dia menikmati, maka dia akan senantiasa mendapatkan kehidupan yang tenang, yang bahagia, kehidupan yang mana kenikmatan seakan-akan dia telah berada di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi Rabbul Arsh an يخرج الدنيا ويكفينا من شرها ومن فيها ومن بلاها، ونسأل الله العظيم أن يجعلها لنا مسلكا إلى عظيم الجنان وإلى مغفرة الرحمن سبحانه وتعالى. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hamba yang zuhud di dalam kehidupan dunia, hamba-hamba yang qanaah, menerima apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi hamba-hamba yang terhindar, yang dilindungi daripada segala fitnah dan keburukan dunia ini. Dan kita hamba-hamba yang senantiasa lebih mencintai Allah, lebih mencintai akhirat. Amin ya rabbal alamin. دعاء مختصر أو في قصيدة شعرية كان يرددها جدنا الإمام الشيخ سيدي أحمد الرفاعي جدنا، كان يقول عند في كل صباح أصبحت لله ضيفا والله للضيف يغني، أحسنت بالله ظني أن يكشف السوء عني، يا عالم السر مني لا تهتك الستر عني. Nah, kata Habib, saya ingin memberikan sebuah doa yang mana doa ini senantiasa dibaca oleh kakek saya, datuk saya, yang dijelaskan oleh ayahnya Bapak Abdurrahman tadi tentang 4 wali kutub ya, yang pangkatnya tinggi. Di antaranya kakek beliau Syekh Ahmad Ar-Rifai. Di antara kebiasaan kakek beliau ini, Syekh Ahmad Rifai ini, beliau setiap pagi senantiasa membaca doa, ya Allah, saya ini
seorang tamu, tamu ya, bertamu kepada Allah. Saya seorang tamu, orang yang datang kepada engkau, maka muliakanlah saya, muliakanlah saya. Asbahtu lillahi dhaifa wallahu lidhaifi yughni. Ya Allah, saya di pagi hari ini sebagai tamu engkau, maka berikanlah tamu ini apa yang engkau berikan dengan anugerah. Ahsantu billahi dhanni an yakshifa as-su'a anni. Dan saya sangka baik kepada engkau, menghindarkan saya daripada segala keburukan. Ya alim as-sirri minni la tahtik as-sitra anni. Wahai engkau yang telah mengetahui rahasia diriku, maka jangan engkau buka rahasia keburukanku. فهذا سبحان الله الحمد لله الذي يعني ما وردنا من زهد الأولين الذين عرفوا حقيقة الدنيا، ولنا في رسول الله أسوة حسنة وفي الأولياء الصالحين وفي الصالحين زهدوا في الدنيا لأنهم عرفوا حقيقة هذه الدنيا أنها دار معبر وليست دار مستقر، أنها طريق وليست غاية وليست الهدف، والهدف هو من وجود هذه الدنيا الاختبار والامتحان والصبر والزهد ما فيها من الشهوات، هذا كلها اختبار من الله سبحانه وتعالى. إن نجحنا فيها بصبر وزهدنا فيها وخرجنا من هذه الدنيا من عيوننا إن شاء الله بإذن الله نكون من الناجين عند الله سبحانه وتعالى. Kalau kita membaca cerita para aulia, para sholihin yang mereka itu sudah sukses ya menjalankan kehidupan zuhud di dunia ya, mereka hidupnya qanaah. Mereka itu semata-mata mengikuti panutan zuhudnya, qanaahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika mereka semakin mengenal bahwasanya dunia ini bukan tempat tinggal selama-lamanya. Dunia hanya sebatas jembatan. Dunia hanya sebatas transit. Ya, biasa pun hendak pulang ke kemana kena ada transit. Yang transit di Jakarta itu ya apa itu? Ya, kada kawa hendak nyaman-nyaman ya, guring pun gak ada kawa apa. Aku pindah tinggalkan pesawat, ada kawa guring nyaman, ada kawa hendak bersantai-santai ya. Begitulah ibarat kehidupan dunia yang mereka telah paham tentang bagaimana kehidupan dunia ini, sehingga mereka senantiasa menerima apapun yang terjadi di dalam kehidupan dunia. Karena dunia ini tempat hanya sementara, tempat jembatan saja, bukan tempat tinggal selama-lamanya. Maka mereka mengerti dan memahami ketika di perjalanan itu banyak hal-hal yang mengganggu. Maka harus sabar. Kita di perjalanan kan banyak lapah, mangkat koper kan. Uyuh, sabar ya mangkat ini. Khawatir kita menyimpan uang dan lain-lain apabila hilang dan apa-apa. Sabar, begitulah perumpamaan dunia. Kita harus sabar menghadapi segala ujian dunia, godaan dunia, nafsu dunia, syahwat dunia, karena di perjalanan seperti itu. Ini semuanya kita mengharap agar kita sampai di tempat tujuan kita yang selama-lamanya adalah kenikmatan akhirat. فهذا هو درب الصالحين ودرب الزاهدين في هذه الدنيا. نسأل الله العظيم أن يكون منهم وألا تفتننا هذه الدنيا بمشاكلها خصوماتها نزاعاتها وشهواتها وسقراتها وبلائها. Dan begitulah mereka para sholihin, mereka telah mengambil jalan seperti mana jalannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita juga ya, jadilah hamba-hamba yang soleh.
hamba-hamba yang mengikut daripada orang-orang yang telah sukses ketika hidup di dunia. Mereka lebih mendahulukan Allah, mencintai Allah, ya. Mereka lebih berkorban untuk Allah daripada mereka terbawa hawa nafsu dunia, tergoda dengan kemewahan dunia, sibuk mereka mengurus dunia. Mereka lebih mendahulukan perintah Allah daripada mereka sibuk daripada dunia yang melupakan mereka untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah jadikan kita hamba-hamba yang salihin. وكما في اللغة كما نعلم أن معنى الدنيا هي أدنى ما يكون أخفض ما يكون شيء، فهذه معنى الدنيا. فإذا استعرضنا وتفكرنا في حقيقة كلمة دنيا فقط في اللغة فسنجد أنها شيء لا يستحق أن ننتبه له أو نلتفت إليه مهما هذا فيه. فدائما نكون شاكرين حامدين لله ذاكرين اللهم لك الحمد في السراء والضراء. في مصيبة نقول اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، وفي السراء اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. Makanya kita kalau memahami kalimat dunia itu dari kalimat dana, bawah. Kalau orang mengerti bahasa Arab, dunia itu daripada kalimat dana itu rendah, bawah, rendah, rendahan. Kalimat dunia itu artinya sudah rendah. Jadi ada apa kalau kita ini meninggikan dunia, mendahulukan dunia, mementingkan dunia? Kalimatnya sudah maknanya rendah. Tidak pantas kita menjadikan makna yang rendah ini tinggi. Makna yang tidak memiliki makna yang tinggi ini kita dahulukan, tidak pantas. Oleh karenanya mereka menjadikan dunia ini sesuai daripada kedudukannya. Mereka hanya sebatas, ya, sisanya mereka mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita diajarkan senantiasa yang kita puji Allah, bukan dunia. Alhamdulillah, lakal hamdu, lakal syukur Allah. Yang kita puji Allah, yang kita agungkan Allah. Kalimat doa-doa kita Allah, alhamdulillah, lakal hamdu, lakal syukur. Tidak ada dunia. Tapi kenapa realita kebanyakan orang lebih memuji dunia, lebih memuja dunia, lebih mendahulukan dunia, padahal kalimat sehari-hari makna dunia rendah, yang mulia adalah Allah, lakal hamdu ya Allah. Yang sebenarnya yang harus kita dahulukan, yang kita puji-puji, yang kita agungkan, seperti itulah yang harus kita pahami di dalam makna dunia dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. وارض بما قسم الله تكون مسعد الناس والسعداء الحقيقيون في هذه الدنيا هم راضون بما قسم الله، الشاكرين لله الحامدين لله الذاكرين الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. هؤلاء هم اسعد خلق الله في ارض الله، ولا يسعد المرء الا بذكره لربه واعراضه عن الدنيا. Orang kalau hendak menjadi paling bahagia dunia, itu orang yang paling menerima pemberian Allah Ta'ala. Hati ridho, menerima apapun keadaannya, terima, ya. Sedikit diterima, banyak terima, ya. Banyak terima, sedikit terima. Tapi manusia ini kebanyakan bila banyak senang, bila sedikit mengeluh, ya. Ini manusia, ya, ada pas. Orang yang paling bahagia, orang paling menerima ketentuan daripada kehidupan dunia dia. Maka seperti itu, kita ini harus senantiasa mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa taala, lebih mencintai Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang kalau ingin kehidupan yang bahagia, paling bahagia, dia orang yang paling qanaah, paling ridho dengan apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu
نعم، هذا حال الإنسان كذلك، الإنسان هو ضعيف، الإنسان ضعيف في تكوينه ضعيف، يضعف أمام شهوات الدنيا، يضعف أمام مخاوفه من أحوال تقلبات الدنيا، لأن الدنيا في تقلبات دائمة، يوم في يسر ويوم في عسر، يوم في زيادة ويوم في نقصان. وحال الإنسان بشكل عام يخاف من تقلبات الدنيا، فيبدأ تفكيره بهموم الدنيا ورزق الغد وماذا سيحصل في غد، وينسى أن الله سبحانه وتعالى قد تكفل في رزقه، ومنذ أن كان في بطنه وعمره 40 يوما. Ketahuilah ya, kita ini memang lemah. Manusia ini memang lemah di dalam diri kita ini. Lemah kita di dalam menerima dunia. Ketika dunia mudah, susah, banyak, sedikit, kita ini kadang tidak bisa menyikapi dunia dengan normal, dengan netral. Pasti ada perubahan di dalam diri kita. Ya, ketika mendapatkan kesusahan, kadang kita khawatir. Besok tuh hendak makan apa? Besok tuh apa yang... Ya, itulah seperti itu. Manusia lemah. Kita sadari secara umum manusia ini banyak was-was di dalam masalah rezeki, masalah bimbang, masalah rezeki yang telah Allah berikan, masih memikirkan, ya, masih meresahkan, masih menyedihkan apa yang harus dia makan di besok hari. Oleh karenanya kita harus meyakini, ya, keimanan yang paling kuat di dalam hati kita, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan rezeki. Nah ini, jangankan ketika kita hidup sekarang ini, ya, kita di dalam perut ibu kita saja, ketika berumur 4 bulan, itu sudah Allah tulis rezeki kita. Ya, 4 bulan itu sudah tertulis rezeki kita. Kita tidak mengerti apa-apa di dalam perut ibu kita, belum ada kehidupan yang kita hadapi, sudah Allah berikan rezeki. Lantas kenapa ketika kita sudah hidup dewasa, hidup berakal, hidup di dalam keadaan yang bisa untuk menjadi perantara kita bekerja di sana di situ, ada sebab yang Allah jadikan di sekitar kita, kenapa kita harus resah? Kenapa kita harus sedih? Kenapa kita harus memikirkan sesuatu yang kita tidak mampu untuk bertindak? Karena semua yang Allah jadikan di muka bumi ini dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, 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 الذي دلنا على الخيرات. الحمد لله الذي أبدل وأعان، الحمد لله الذي رزق وستر وجبر. ولو يتذكر ما فيه من نعم وكم أنعم الله عليه وكم تفضل الله عليه لنسي أهل الدنيا وأتعابها واختراعها وكل ما فيها مما يسوء. Alhamdulillah, kita ini sekarang ini harus berbanyak alhamdulillah, harus berbanyak bersyukurnya sudah. Ini diantara kita ini kadang kurang menjadi hamba yang bersyukur, kurang menjadi hamba yang senantiasa mengucapkan alhamdulillah. Ya. Kalau kita menjadi hamba yang banyak bersyukur, banyak mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah atas nikmat, kita malu kepada Allah. Betapa banyak nikmat yang Allah berikan, betapa banyak. Kita hanya mengukur kenikmatan dari segi dunia, padahal nikmat selain itu banyak. Ya, nikmat itu banyak, nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat kita di dalam majelis seperti ini. Ini adalah nikmat yang tidak bisa dibandingkan dengan kenikmatan dunia. Oleh karenanya senantiasa menjadi hamba yang bersyukur, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar menjadi hamba yang bersyukur, menerima daripada apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah الذي جمعنا اليوم في هذا المجلس الطيب والمبارك، وأسأل الله العظيم أن ينفعنا جميعا بما درسناه، وأسأل الله العظيم أن يجعل هذا المجلس مجلس الرحمة والرحمة والخير. اللهم يا ربنا يا كريم يا عظيم يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس، أسألك أن تعيننا على هذه
الدنيا ولا تخزنا. آمين. اللهم أعنا على هذه الدنيا ولا تخزنا. آمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا. آمين. وانصرنا ولا تنصر علينا. آمين. واهدنا ويسر الهدى لنا. آمين. وانصرنا على من بغى علينا. آمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. آمين. واحفظنا من بين أيدينا آمين. ومن خلفنا آمين. وعن أيماننا آمين. وعن شمائلنا آمين. ومن فوقنا. ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. آمين. اللهم ارحم ضعفنا وأهل حيلتنا. آمين. يا أرحم الراحمين وردنا إليك ردا جميلا يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الواحد الأحد الصمد آمين. الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحسن لنا في الخاتمة وتجعلها على الخير والإيمان وعلى كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. الحمد لله.